Sanja kaham jotono haino hai lamsok phio taisa ani kwtal vlog o. Tabuk khe kisa phataro thana bagwi ready wngwi paikha, kwchangma jora ba kwchangmani ri chumui nakha ta. Khe tabuk khe to chwng sokpai se tongkha misti dukano, oro hwnkha khe chwng doi paina bagwi se phaio do, hwnkhe tini manwi mungsa chwngno songwi charwna naio mwnai, atingwi manwi rok paina phaikha ta. Hwnkhe tabuk khe to mobile cover phalma dukano sokpaijak, ani mobile cover hamliya, atingwi nai tongmani amo se kwrwi, atingwi manliya. Hwnkhe tabuk hwnkha khe tok bahan phalma dukano sokpailaikha, tok bahan paina nai tongo, KG o 260 taka pho, atingwi 200 takani twlang sinai ta tok bahan chwng. Hwnkhe tabuk hwnkhe to oro tomato bai piyaj paina hinwi phailaikha, tak phano se piyaj KG o 70 taka kho, dam komiya kho. O tok bai restaurant ni o signboard thepajak biyang thangkha sa. O dukano bathak di. O elasi darchini bukul twlangnai. Nogo sokpailaikha, mo hwnkhe do maknwi tini bago phataro thangphuru pai tubumani 300 taka. Hwnkhe twibo naithok green colour wng tongo, phataro tongkhe amswk kotor khe nugo, yang bising twi naikhe chikon sachi iko. Tini hwnkhe chwng biryani songna naio, chwng to songya, mwnai songwi charwna naio tini biryani songna. Kapto tei piyaj rai tongo ba. Bo tini chwngno kapto tei se biryani songwi charwna nai tongo. Chicken biryani. Kothok khe da songwi charwi mano saga di. Bo tini mokol muktwi kogwi se songwi charwna pho chwngno. Mo hwnkhe to risum paste khaijak, mo hwnkhe hasing kwbang kwbang khe khai tonjak se omo, hwnkhe omo nosto wngya, obono rwnai ta. Tok bahan rok suwi ready khlai nai pai bai kai ko, kisa buphun kotor kotor khe twi haio tok bahan chwng. Omo hwnkhe mui songma jaga mosola rwna ta, o tok bahan songma jaga o piyaj rok tei moso tomato. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng piyaj no sikang baja khai narwkgrana, ulo o je mai saka o mani rwna bagwi ta, omo khe mui o riya. O long kwrwi da, o long no simi se, o bwkhwrwi hai tongnai no, ko swkagwi rwdi, amo se phatio. Som kisa kisonwi rwdi som. Som rwkhe tei pere ya tongo. Puila chwng mosola yokma rok muphun paiwi tabuk hwnkhe tok bahan kisonwi rwkha, hwnkhe tabuk tok bahan kison phuru no chwng risum hasing je paste khaijak, amo rokno chwng joto mosola no oro khlai ri sinai ta, hwnkhe som bo rwnai chwng je nangmani swk ojon khlai ta. Hwnkhe mo hwnkhe to swtwi, swtwi bo chwng nangmani swk no rwnai. Mo hwnkha hwnkhe moso gura, chwng moso gura bo rwo, hwnkhe tei kwthang bo rwnai kisa. Mo hwnkhe to jira, jira bo je nangmani swk. Hwnkhe jira ni yagulo dhania gura rwkha, hwnkhe mo hwnkhe to moso kwthang paste khaijak, moso kwthang kisa rwkha ta. Hwnkhe ta obono kaham khe mix khlai chwng kholobwi ri sinai ta, muphun sinai. Mo hwnkhe basmati mairung, mairung tisa begiri rwgwna mwnaino. Ang khe kwsa kwcharo kisa kisa help khlai rwgwi tobono. Chwng tok bahan mosola rok kisa muphun paimani yagulo doi rwkha, o doi kwtwi ya do, kwkhwi doi se, doi kwtwi rwkha hwnkhe mui bo twi thangnai se, atingwi kwkhwi doi se rwo, hwnkhe kwkhwi doi rwkha hwnkhe thainsi mwkhwi ya diba, hwnkhe tok bahan bo kwrak kwrak wngwi thango ta. Hwnkhe tomato rwsinai tabuk chwng, tomato no bo chwng chikon chikon khe se herep nao, kotor kotor khe naya, alu bo rwnai chwng kisa. Hwnkhe mo hwnkha hwnkhe mai, mai no chwng swkang rugwi nanai ta, hwnkhe rugwi chwng nanai, hwnkhe o jaga tejpata kainwi kaitham rwkha kisa bahai wngna bagwi. Hwnkhe chini mui songmani obono phiyogwi nai naigwna iko nahadi, wow, bwswk bahai motom tongkha, colour bo naithokma naithokmani, mwnai hwnkhe songna rwngo mui rok. Mai rukmani mai songma ta, hwnkhe muphunwi karikha, hwnkhe omono tabuk chwng bwtwi kaham khe sokolnani, bwtwi kwrwi kwran khlai srai srai khai, hwnkhe chwng taisa rice cooker o se chwng taisa songphiyonai o mai bai muino ta, hwnkhe chwng mai rwi tongo. Hwnkhe o mai rwmani o saka o taisa chwng tok bahan mui amo rwnai ta, hwnkhe tok bahan mui rwbai hwnkhe taisa saka o mai se rwphiyonai, hwnkhe o mai kheno chwng taisa muphun phinai rice cooker o, gonta kaisa swk rice cooker no chwng on khlai tonnai ta, phap bai khlai munsinai ta, hwnkhe iko ready khlai paikha. Je puila piyaj baja khe da, abono chwng saka saka khorowi rirkha ta maini saka o. E, nono chalak se, nono chalak se khayo. Ma khui chakha belai ki. Bo chanai ta chicken biryani tini. Finally, gonta kaisani yagulo chini biryani munkha, hwnkhe pudina bwlai nogo hai naithok drop saka o yorwi rirkha simple. Tabuk hwnkhe chwng chalai sinai biryani, pura bahai motom motom kok sukha, norokbo chana muchung khna chini biryani songmani nugwi, hwnkhe chwng khe to tabuk cha sinai. Hwnkhe biryani chabaimani yagulo tabuk hwnkha khe ani logi hwnkhe belai kheno aroni ano phunuk tongdo bo nukya kho, hwnkhe tabuk se nukha, nugwi se bo swngwi tongo. Bujak khe, oma, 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 oma. Nwng bujak khe? Bini mwkhang nai, bini mwkhang, bini mwkhang. Ih, kola kha tubukha, nono bunani. Nono buna la kha tubukha. Bini mwkhang se nai nai, bini mwkhang. Hai, cute. Blacky bujakna naikha, no papa se khogwi twi haywi. Wah, talai kutukha. Ah! Bo se wah. Wah, tamni kutukha Blacky nwng abo? Ha? Tamni kutukma kwlaikha Blacky? Wah! Ungkuluk ungkuluk thangkhe simi ungkha. Thang thangkhe. Tao ungkuluk ungkuluk thang lasi lathi rwjak kho bo bai. Ang waisa lathi rwjakmani chopro bai kwlai thangkha mo. Biryani songmani se chalai bai khui kono hani kwbangma tongkho bo khwna phungo taisa muthungwi chalai sinai chwng. Bo hwnkha khe sob somoi no bui bai baksa mai chaya, bo dol bai baksa mai chaya. Saichung mang chao bo, jotoni se last o. Thokjakha haida na? Ha? Thokjakha? Thokkhe? A maknwi tongmani masa thwi thangkha iko. Red colour simi tongkho, omo khe thwi thangkha kharma sinjajak. Rugi gwnang wngkha na to omo thwi thangkha ta, tini se paibo, yang khe tini thwi thangkha. Chawi nungwi paiwi bohok bo pungkha, hinkhe ba tabuk thuna bagwi phaikha ta room o. Hinkhe tini hinkhe to chwng chicken biryani se songwi chao, mwnai songwi charwo, thobo thok kha. Bo hwnkha khe tei chamung rok bo tere pot rok bo songwi songna rwngo ta, hinkhe mui rok bo kothok kothok khe chwngno songwi charwo bo, hinkhe bini da ko. Chini nok tingkha khe tabuk phano bo khe chabaiya kho, thok kahani bo hinkhe tin bar nai chakha. Bo hwnkha khe do, bo daily no amtwi no horo mai cha, chwng bai baksa mai chaya, bo daily no last o mamang saichung chao. Hinkhe tini ni video no oro no mwthak sinai, video lokha. Hinkhe taisa norokni bagwi kwtal video tubui tongo. Ani channel o kwtal borok rok nai tongwi subscribe khai hwnkhe subscribe khai rwdi. Hinkhe tini bagwi omswk jora nungkha, jotono no horkam.